Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt piąty, scena czwarta. Kanclerz Szymon Taranda, lekarz Dawido Sysko. Balladyna Małgorzata Iwanicka Filon Alicja Karłowska Ktoś jest! Królewski lekarz O co sprawa? O jadotrucie Na kim? Na kostrynie Twój wódzo, pani można i łaskawa, otruty skonał Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam Skonał otruty Kogóż posądzasz? Niech sąd szuka winnych Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę, niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosiągnieni. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy: szczero-sumienny. Cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu, otrucie spełni. Dosyć. Sądź królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Skończmy, otrawiciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu odtrąbić wyrok. A jeżeli mściciel kat nie wypełni, Zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi filom, z nożem i z dzbankiem malin. Cieni tego, czym byłem. O smutki, wyście mi pamięć objęły na wieki, dręcząc pamięcią. Jako niezabudki trącane ciągle od płynącej rzeki, znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja... Bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu, ulgę znajduje. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człowieka mowy. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy eurota z płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem strumyku tułaczu: Dzięki Ci wieczne. W grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości może. Przebacz, apollo, promienisty Boże, że te łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom. Smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby, prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie! Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku zabitą nożem. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi za skarżeniem. Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na Więc że pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka? I znalazłeś ciało nożem przebite. Kiedy się to stało? Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apolinem. Mów na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku. Pod cieniem wierzby rozpłakanej. Spała snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj królowo wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć. Chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna. Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę. Jak sądzę? Niech ludowi miasta otrąbiał wyrok na zamkowym progu Katowi zemsta należy, lub Bogu. Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.